Thaum pom luag tej sib ntaus Txheej Thaud vs Txheej niam no, Txheej Thaud Yuav koj los no yuav los ua noj ua haus tsis tau yuav koj los cuav zos na. Kuv yog los ua koj qhev thiab los. Kuv cuav zos los koj cauj. Ntshai tsuag noj yuav pais ua teb. Nkawd sib ntaus tiag. Txheej niam no. Koj tus ntawd koj mas hais tsis tau koj li os, hais tus twg mas cem li cem, koj noj kiag mus koj twb tsis nrog kuv ua hauj lwm ib qho li. Hais os twb zoo kawg qhov kuv tua kiag kuv tsis tham hluas nkauj mas. Koj muaj plhus, niaj hnub tua kiag ntshe koj noj kiag los. Kuv hais tsis yuav noj mov thiab mas es kuv tua me ntsis kiag koj niam ua tsis tau ntag. Kuv ua tau kawg los mas, tab sis koj niaj hnub tua kiag ces koj noj kiag txhob los noj mov li los mas. Niam ntawm koj koj ces kuv muab koj xa rov qab hnub twg ces koj mus hnub ntawd koj tsis tau chaw nyob koj na. Koj tus poj niam ko ces koj yuav phem tag npaum koj ko. Phem phem qhov twg na, koj tsis pub kuv hais koj ces koj txog tseem kiag nkaus ces thiaj zoo puas yog? Kuv cem thaum twg kuv hais thaum twg ces koj tag zog yuav ntaus yuav ncaws kuv. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev no koj ib leeg koj niam ua tsis tau na. Tag npaum li ua tau los mas, tab sis twb yuav koj ua txiv koj pab kuv ua tsis tau li los. Koj tsis zoo txhob hais xwb mas, hais txog txhob hais kuv ne. Es koj tsis loov li koj tsis zoo tua kiag ne. Ua koj tus ntawm koj los mas, koj tsis pab kuv ib txoj hauj lwm li, hais thaum twg mas zoo txhob hais xwb, hais thaum twg mas npav ceg. Kuv yeej yuav mus li los mas. Tsis pub kuv hais los li puas yog? Koj tus no koj tsis pub kuv hais los, hais thaum twg mas koj xav. Txhob phem phem tsam koj tau ua poj nrauj. Koj txhob hais kuv thiab. Koj tsis pom lawv tuaj thaij coob tag npaum li koj tsis txaj muag los? Nej cov neeg ntsej muag ntawm nej ko na, nej tsuas tuaj thaij thaij nkaus xwb na. Nej yuav thaij mus loos fev mus loos qhov twg, yog nej thaij heev npaum ko ces thaij kuv qhov tshuaj no coj mus loos kom kuv ua laib muag thiab ua nkaus sib ceg os. Kuv dhuav dhau li os. Ces ntawm no yog nej tuaj thaij heev npaum ko na yom, ces nej thaij kiag thiab es pob tshuaj no, pob tshuaj no thiab xuv tshuaj xuv, kuv yog tus siv kiag ntag na, ok. Nws muaj ib lub thav hmoob ntuj ib lub thav duab thiab nrog rau lub xev laj os nws nyuag ploj zog yom. Siv zoo heev li, siv rau ntsej muag ces ntsej muag mos ntsej muag xais heev li thiab ntsej muag tsis muaj pob thiab tsis muaj hiav li no yog tias nej siv xub ntawm no lawm na, ok. Ces leej twg xav tau no ces nej tham has tus niam laus ntawm no tus npawb xav tau thiab tus fev ntawm no kiag li os. Es nej txhob mus tuaj xaiv lawm na yom, tsam lwm zaus peb ua qws hum yuaj nej tsis zoo zaum no li os. Pais xwb pais.